Caoimhe Ní Chathail cúrsaí Micheál. Sa sacail fasta. Dóibh siúd nach có cardú le sa tamí héin, Jan cúrsaí ar thaine level. Well, is as leis canan uhuas mé atá coní orm an seo in mil firste. Tá me gibber ins na main héalaige mar sin is léirthúir agus leithúir radio agus televísion mé. A nar nachmíam ag gibber bí me go mirt pelle, ag freistal ceolchurmathe, ag ihe bíodas a go hairithe ag golden shoppadúirt in Mhuanaithe is brelam sa cúrsaí fashion a an fashion in Mhuanaithe go hairithe. Ano, saan mo a gcónaí gcúrsaí fashion mar sin Caoimhe? Is stoithe nachró leis an iarna reis nuair bhí má fleas níos bhí má inta sportial agus mé inta tócaí go hairithe le buir Celtic, so bhíú si sin i gcónaí orm a fiú cinealathe éagsla éadí orm a gan am cearna agus bhí má cinealainn sesta a bheith másra éanara agus éagsúil mohuid éadí a sílamsa go hairithe nar thosaíma se is sihrú mohuid agatain gur thosaíma a chur mohuid agad a drá éadí sais éagsúil agus sinna arthú mo bhámaí fásta. A thosaíma ag tuairt cuirt ar siopí seanraí, siopí carranarta agus a géirí teacht ar éadí ar bhela in Mhuanaithe a fásta ar éadí nachméog a hanilithinne ar an shred. Scéte gurn tú an chláir ADSOS a le thur idir sin rubbeig fin chláir sin. Is shrei ADSOS ina mín muid buú le daoine atá omláin gafa leis an shoppadúirt agus an sprec a bhín sugamsa agus princes na suirt nósanna sacu a athrú agus cineal heispin stífa go déglafa shoppadúirt dhéanú ar bhelaí in Mhuanaithe agus go déglafa stop a chuir leis an shoppadúirt fásta an rud a Harlíonn ag tús a han chléir na go ghlacha muid ar hiúil a han bháil éadí atá acu agus Harlíonn sin dólam go greidir daoine go Tarlíonn sin a Tarlíonn agus feig muid éad ar feig ceice le cúgháil déag éadí sin braga agus éadí i bris an airh agus bíon cosc omlinn ar an shoppadúirt. An sin nar hagann siad arás thuganne san áilir, léiríonn muid dífa go dé go dtíar the in a bhardús agus teispanam cineal coppla balladífa a bheith níos in Mhuanaithe, so beidir go rathmuid go shop carnarta nó shop a seanraí, beidir go bhíonmuid chuid de éadí sacu achhéanta nó cineal achfáirithe. Agus sílam go léiríonn siad dífa go dé ghlafa cruthaithe lena go éadí agus an cineal nósanna fashion ach ar bhela in Mhuanaithe tá bhhad níos fearr an templacht. Is tú ag tuairt faoi cúrsaí fashion ar an telefís Caoimhe is dótha go méin agus go bhfuil go leor fógaíocht agus margaíocht a daobh an fashion ar an telefís agus uaireanta ceapan go gcuireann sin brú beidir an omracha brú ar thaine óga éadí a ceanna chuir a ceapan tosa faoi sin. Kense intim hanhain ar an telefís ach ar na main húisiilta go mór agus bhí títí daoine i teispint i bhórm fisein go dé de cannaí acu in leis sin go dé ar gar duite cheannart bíon fógóiríonn agus tú go fríd do chuid lehanní main sóisiilta fásta, so is cinse go bhfuil brúon maihíim héin an brú sin an rud i dhéanam sa iirecht dhéanú na cinneal near dhéanú ar na fógóir sin atá sé Dakar agus was go de brú orin ó hiú chud mhór cúrsaí éagsla in san síl a the brú an rudí a cheannart agus éadí go hairithe. Go hairíonn ar tímuid den seart galanta le feiste galanta orthu bhhail sin na cheannart agus teigh na cóirtaí móra éadí go bhfuil sin an agus go bhfuil an brú sin cineal éfarta. Is cinse gur concip master a conspaideach é an mér asin a chu sé Jackar gandal an lech leis, chu sé do bhhail faoi sin? Yeah, caiimar go bhfuil má cineal idir dhearthóirliú hiú mér asin de mar tuigeamsa go thomlann ó hiú cúrsaí agaide agus ó hiú cineal brúna an tíal agus brúna a bheith shoppadúirt go bhfuil an mér asinán agus gúil se cinealín inta furas ag daoine é cheannart ach ar an leabh eile sílamsa go bhfuil réana eile an agus bhfuil réana eile ar an phraiscearna ná ní sira réana eile tá bhhad níos in Mhuanaithe an mhuihann sin a the an mér asin go mór hontásaí tá se a bhrú orin an tam ar fád agus the se was go hairí ar lína leis inta furas teachtar na chéadí sin. Mar sin sílamsa gur cheart daoine beidir bummate glacu agus iad goncar an seart ó cólart mér asin agus cineal reis le féin ar cheartú seo cheannart bhfuil se díorm an bhfuil measta chaithú trotha dahiad ar an maithan seo agus cineal a bheith smuintú agus gete níos consciousaí fa shoppadúirt sacu mar tuigim go thomlann ten mér asin mhuihann sin agus Dakar é bhfuil. Díar gaitlas, mar ochla scoirnis agus é cáint go practical is tú agus nas mise an mhuí ag shoppadúirt bíon go leor rána an brú to fógaíocht an a bhfuil éad nodna agad is tú de hanolaí fashion conas dul an lech lei sin agus conas beidir na héadí is fearr dite ail a tá cilín conscious acn timp le cumáid.
An rud a bháilthain na ggóigh seapairt go cinse bí cinne le ioncar na héadaí tamhaon sin. A beidir sulla ganathe rud an seart onc ar lína bhfuil sé ar fáil go hath lefa. So bíú sin ar Depop ar Vinted, ar na siúin éagsla seo onc an jigla teachtar, beidir han an bul éadaí canan cearna a rud an seart costa leis agus galam go thoman go mé mothú níos fearr agus sin mar go mé túné seád a tá bhuirt amsú ach min-minic níos sira agus fásta ar bhla in bhuanaithe. So bhfuil sin dhéanú. Ba tá sé go mór díhairt bí smuitiúir na ceannaí le a bí smuitiúir bhfuil sé díhairt an gaithe maihan seo é go min-minic agus an diglad éil go hath lefa ar lína. Tás op go bhfuil tú gafal cúrsaí fashion ach tá Labhraíonn fásta go bhfuil tú gafal a bhí. Sílam gohfuil agus sílam go sin le fecail ar moid contas man hóisiilta. Ach, tá me gafal a bí agus go háirithe is dóthe bí a chríal agus mé taistal. Ach, is brelam teart na bháin sin agus bí mara a bhagam. Is conlaí an bhirteoginne mar sin ten bí mar is faroginne dar nói húsan sin. A is brelam sa bí mara agus cinneal bí na háte a chríal cibíat na bhma. An main dat sa bheith real galore cinneal bí excel immersion. Is bralum. Bhí me Merca Haas an bhain swahart agus ahanur gur hurling ma ar tír bhí me tríal go bí na béle a bhí acu. Go háirithe na tacos caiid marat afa in Mexico bhí siad dáhreated as. An dhéarthar go sin an béle is fearlach mar sin? Dearan gur bé, agus in neis bím sé ag tríal sort idish éagsleg sa geirí moid tacos héna dhéanú, so bíon ceirde tartáil agus bíon réitú béle dífa agus is bralum sa sinna dhéanú fásta was go bí agus córa agus cóúdú sin ar fád sílan gur bhd inta le deanú. An dhéarthar go bhfuil aiste bí mai thugat. Dearhin go bhfuil aiste bíon mai thugam go háiríam real go nimríon peil bíon orm a bheith cinneal ardla ar na cúrsaí sin dar nói is bralum sa crispy go chocolate agus uachtarráis an rodile a cinneal bíon si sin agam óam go ham agus an flodal nám denim ahaníirecht neart glasarí agus toirí. Bhs go seo aintim go helas common le cuiomh chéim cúrsaí acliachta agus an aiste bí láh. Kense, agus caiint a bheith ardla fa sin go hairí mu tú geirí a bheith de imar pell mai nó mas tú geirí mehan cinneal móra óáid a déimne marat go mí héana a déine sin. A bíonir a bheith ardla na cúrsaí seo. Tá me dhearthar hain ina chréinelí persanta mar sin bíon sesin na chuneal súlgéir agus go reislum san sin déla déanú. A sílam go móhíim sa mai onam héin agus i mochlagin nar bhíim sa ardla ar chúrsaí acliachta agus ar chúrsaí bí a fásta.